အားလုံးမင်္ဂလာပါယူကေမတ်တီရဲ့ Facebook နဲ့ YouTube channel ကနေကြိုဆိုပါတယ်ဒါကျွန်တော်တို့နေ့စဉ်ရက်ဆက်အပြောင်းအရွှေ့တွေအကြောင်းပြောရင်လည်းအခုစေဝန်စားဆရာတခုကတော့FC Barcelona ရဲ့ကျွေးမီကိစ္စပေါ့ဘာဆိုတာရဲ့ကျွေးမီကအားလုံးသိထားတယ်2014ခုနှစ်ကစန်ဒရိုရိုဆယ်ဆိုတာဘာဆိုနာဥက္ကရာဟောင်းကစလိုက်တာကနေအဲဒုံကဆိုဘာဆိုနာအတင်းကနေမရဲ့အပြောင်းအရွှေ့မှာဥက္ကရာဟောင်းကနောက်ွယ်ကနေပ
Pire Chema, Basunaya Pigre Okra Hong Pete Joseph Bartomeu Dellar, Bartomeu Letama, so was Ochinijan, Leshi Basuna Dilu Chini Pilara, Leshima Basuna, then got a Jui 1.4 billion out Jui Tinide, Bartomeu Gale, Tigero Basuna Go, Natausangaku Ne, Palatolo Yashi Gede, Athena Diga Okra Pisan Gede, Dabimele, Natausakunakunema, Matima Pene, Nemaya Pianshui. Social layade now by ma Basuna ga pian le recover login ne ma a sin ma pie pipe a chui di amyai tat twa de u ma bi bolon lok ga ma biggest flow lu ko lu ya de a chi ma so a social so ne we amyai chi phoun ne a pyaung shwe tong ku ko Joseph Bartomeu lok khe de 2018 khu ne ma Usmani Dembele ku paung tia 15 tan ne Borussia Dortmund ga kho lai de နှစ်ထောင်ဆယ်ရှိခုနှစ်ဇန်နဝါရီကလမှာဖိလစ်ကူတီညိုကိုတရာ30ငါးသန်းနဲ့ခေါ်ပြီးတော့နှစ်ထောင်ဆယ်ခုခုနှစ်မှာအန်ထရန်ဂရီစမန်ကိုတရာနဲ့15သန်းနဲ့ထပ်ခေါ်တယ်ဆိုတော့ဒီပြောင်းရွှေ့သုံးခုကဘာဆိုနာအသင်းရဲ့ဘဏ္ဍာရေးကိုအများကြီးချိတ်သွားသလိုမလိုလားအပ်ပဲနဲ့ငွေတွေအများကြီးအခြားသောပြောင်းရွှေ့တွေမှာတန်း40တန်း50စီအများကြီးပဲ အရင်တည်းကကလပ်သင်းရဲ့ဝင်ငွေရဲ့60-90%ကနေကသူတို့ရဲ့ပေရိုပဲဆိုတော့ကလပ်သင်းကဝင်ငွေကတန်း800ရာဝင်ရင်တန်း800ရာရဲ့60%ခုနှစ်ဆရာကနှုန်းဟာဇာမရွေကိုလောက်ခလာစာချေရတယ်သူတို့အသင်းရဲ့အဓိကပြဿနာပေါ့ဆိုတော့ကစားမသိဝယ်တိုင်းစန်ချင်းတင်လောက်ခလာစာပေးတယ်ကစားမသိဝယ်တိုင်းစန်ချင်းတင်လောက်ခလာစာပေးတယ်အဲ့ပြဿနာရဲ့နောက်ဆက်တွဲကြောင့်ပဲဘာဆိုနာအခုလိုမျိုး လာစာရီအများကြီးပေးရင်ကအကျွေးတွေအများကြီးတက်သွားတဲ့အထိဖြစ်တာဆိုတော့သူတို့အတွက်ကအခုလောလောဆယ်မှာရေတိုးဖြည့်ရှင်းမှုရာအစိတ်ရှိကစားမတွေကိုလာစာရှော့ချတယ်ကစားမတွေကိုလာစာရှော့ယူဖို့ကစားမတွေကိုလာစာဖြတ်ဖို့ဆိုတဲ့အကြောင်းတွေပဲလုပ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒါဟာရေရှည်အတွက်ဘလို့မှကိုမှန်ကန်တဲ့နည်းလမ်းမဟုတ်ဘူးဒါကိုလည်းလာပေါ်တာလည်းတည်တယ်ဒါပေမဲ့လာပေါ်တာစဝင်ကလေးကဒီပြဿနာဒီ challenge ပါဆိုနာဥက္ကရာယာဒူးကိုဝင်ရောက်ရှင်ပြိုင်ခဲ့တဲ့ဂျိုးဆက်ဘာတိုမေရီကဒါပြီးခဲ့တဲ့2020မှာထွက်သွားတဲ့အချိန်လာပူတာဝင်လာတယ်အဓိကလာပူတာမဝင်လာခင်ပါဆိုနာအခုလိုဖြစ်သွားတာကအပြောင်းရွှေ့ဈေးကွက်မှာငွေသုံးခဲ့တာကြီးကစားမတွေလောက်ခလာစာတက်သွားတာလည်းပါပေမဲ့ဒီလိုမျိုးပြဿနာကြီးကိုခဲရင်းကိုလှုပ်သွားဖို့တောက်လျှောက်လှုပ်လာခဲ့တာကပါဆိုနာကခင်းဆက်ဆက်လှုပ်လာတာဒါပေမဲ့2020
ဘာဆိုနိုင်ရဲ့ကမ်နိုကိုကွင်းပိတ်ကစားရတဲ့အခြေအနေအခြေအနေအားလုံးတွားတိုက်ဆိုင်တဲ့ခါမှာဝေလုံးဝမရှိတော့ဘူးအဲ့ကစပြီးတော့ဘာဆိုနိုင်ရဲ့ကျွေးမိတဲ့တေးတက်လာတဲ့အရင်နှောင်းတွေကဘာဆိုနာဟာဘန်ကနေရေတူပုံစံရေရှိပုံစံနေနဲ့ချင်းဝေတွေကတစ်ဆင့်သူတို့ရဲ့ဝင်ဝင်နဲ့ထွက်ငွေကိုသူကကောင်းကောင်းမန်နေဂျ်မန့်လုပ်တဲ့အသင်းအဲ့အချိန်မှာ ကလကပုံမှန်တန်းရှိရလာဝင်ဝင်တဲ့အသင်းကချက်ချင်းကြီးကိုဗစ်မှာထပ်ဝလောက်ကြာသွားတဲ့အချိန်မှာခုနဟိုဘက်ကအကျွေးတွေပုံမှန်ပေးနေရတဲ့ဟာတွေကတော့မလဲတော့ဘူးအဲ့မှာစပြီးတော့အကျွေးတွေတက်လာတဲ့ဂါမာတို့ရဲ့လာစာတွေကိုပေးချေဖို့လောက်ခလာစာတွေမြင့်လာတယ်ဒီကလကလည်းအဲ့ဆက်ရှိစကူရာသေးမှာချန်ပီယံလိဂ်စီမီဖိုင်နယ်ရှုံးနေနောက်ကိုပါဒရီဖိုင်နယ်မှာရှုံးနေဒီလိုပြဿနာတွေနဲ့ရလဒ
Lapota ni ne chi ma song song phet chet khu ko cha ya me number 1 ni ne tu ba le so lo club the ma la sa yan mya de kaza ma rue ko shot cha ya me phe sha ya me da ma mo shi la sa shot yu bo lo me so lo tro tu Lapota win ne chi ma club thing ka su su paw loukha la sa win win ye 130 ya ka lo phet ni so win win ya tan 100 win ye a chu ya di la sa yi be 130 ya ka lo phet do blo ma ha che ma mi so lo Leo Messi ye de nit ko tan 100 lo pay ya de Leo Messi ko thout de I'm talking about Rocky did 20, Suarez 20, Griezmann 20, Piroma Philippe Coutinho 20, to get Laza Miari, Lamari, 21, Karama, through a local Laza, Shise, and one of the Chandiri. So, Kazama, the way time through my register, Lobo Doga, Ajin Tawari.
အဲ့တက်တနာတွေအားလုံးကိုဖြည့်ရှင်းဖို့နောက်ခုနပြောလို့ဗောဘန်တွေကခြိတာတဲ့ငွေတွေကကျွေးဘူးတွေကျွေးအေးဆိုတာနှမျိုးရှိတယ်တချို့ဘန်တွေကိုကာလာတို့ခြိတာတယ်တချို့ဘန်တွေကိုကာလာရှိခြိတာတော့ဘာဆိုနာမှာကျွန်တော်နောက်ဆုံးသိတာကနှစ်ထောင်နှစ်ဆယ်နှစ်နှစ်ဆယ်သုံးရာဒီမှာဘာဆိုနာဟာယူရို အဲ့မှာလာပိုတာမှာအပြည့်မရှိဘူးဆိုတော့နောက်ဆုံးမှာလာပိုတာကသူတို့နောက်ဆုံးမထောက်ချင်တဲ့ပလန်ဘီထောက်လိုက်ရတယ်ဆိုတော့ဥမာရီယယ်မက်ဒရစ်ကလေရီယယ်မက်ဒရစ်စန်တီယာဂိုဘာနေဘေးကိုဒါအိုခရာဖြစ်ဖလော်တီနိုပီရက်စ်ပထမအကြိမ်ဝင်လာတော့ကရီယယ်မက်ဒရစ်ကအဲ့မှာအကျွေးတွေအများကြီးဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါကိုဖလော်တီနိုပီရက်စ်ကကလပ်ကတာဝန်ရှိသူတွေအားလုံးနဲ့မဲပေးဆုံးဖြတ်ပြီးတော
So Labuda le Dilomio bold decision to go lobo chile kama club ma chile mambari along with through yao now so say plan B go top down like yari aragado club dinga poma yashi ni de media right day ka shoutan win we ye say ya kainongo yao chabu may yin yuani so along with CEO bido may be de kama 49.99% ni ka young chabu the board to get to a basuna ha throw clap the yet chewy me they go pishin I met takuri do nilango talk down like that to big it in we have the don't got so you know big it jola demas in basuna ha once a lifetime of nuka ma bolong zakuin yara nuka ma mega sound kuin yara engagement of day the sister of willow ya dino nori through kuin ye with pilar aku remember in a basuna ga cvc so de laliga ne dilo de 2 billion she de tanji she de the board to you put a go laliga ga chuba me me Madrid yo basuna yoga ni like it to a chow now so ba now who's longa ni like to your laliga apu miyado bu so now so ma basuna ga tuba ni tu klay ye jota wimwe poma yashi ni agabya Madrid ne basuna ga jota wimwe taku longo jinonga suyi tiya ya genonga ni tru a shise ya genonga tu yara tambe longere linga ni lagwa salu Spanish club di ga di jota taku longye tiya ya genonga re Madrid ne basuna ga shise ya genonga jubilo chane sashi denga nase ya genonga kwe yu are ka Family people, Janet, then it was Yango, Chini, Sure, Sure, now so protest in low Balone, now so Nazi Aganova, Madrid, Basunaga, Nazi Agano, Jubilo, throw a deal, save of Yachene, Sashi Denga, Nazi Agano, you are, England Major Alomo, a chore to quay you are. So Alunga, Corsanga, then go a chore to Saji Vido, my Janet Puebo, Mudibi Yaja, Inglega, a chore to La Liga, Rimitri Basuna, Fiba, and Najibo. So a cool legend, Janet. Nasan Naja Ganoma, Basunaga, Sayaganongu, Yang Chapo, the Bodu like that. Where do I let Gomniga, American Nanganga, 6 feet so they investment company to Kupibare, Basunaya Yotan, when we yes, Sayagano, throw a Nasan Nayagano, when we yarama, Sayaganongu, the Niko, Nia Chosa Connetane, Nasangani, she did, Dizuro, Sandiso, you bet 2.7 so billion, Nabil, Chabil, Kuni billion of Tanji, she did the Bodu Nibubo. So, I percent got Chachin, Jinjara, Uloi, Poma Akinga, Yadi, Wingwe, 2.7 billion, Bobia, Yadigo, Nea Chosa Connetan through Yadi, I Nea Chosa Connetangu, Basunaga, 6 Triga Basno, Jin Pila, De, so Basunaga, Tenigu, Wingwe Yadi, Umataba, Yoda, Wunga, Tangaya, Yamasui, 25% Tangaya, so you throw 15% or throw the way you say Aganongu, Kunako, Yara. So Basunaga, I was young like day. Yao like day at 2 papitos of Basuna ha, a truly totally good Pishin. I ne, Lashima, 6 3 so they company ha, American man, the Meiji company could pit be door to know San Antonio spa thing ye, Shea, Shoko, Pine Sign Tari, Kobe Pitty. So Basuna got near Chausa Conatan Yadra, Epitan through Lame Yadi ma, the Tanchaya Payam, a truly total good Pietana, Shinwabi. DJ Nebabe investment ye, you know, Nasangan is Rotanigu, near Chausa Con, near Chausa Con, near Chausa Con, Basuna Yalari, the chain now set to in a Basunaga, a cool Spotify, as I do show like that, Lamonsis, as you show it, come a Basuna, sweet Togo, Chowan, Tame, Georgian Abia, you know, not the Niku, Tanshia, we need a so ye, Kuna Tanshia, ye, a Diga, majority, Jotan, ye, the one of Nibaga, Jan Tabitapiro, now by Maro, Tanshia, Yajima, Yarome, Tanchaw, Pitwame, Tangaya, Pitwame, Basu, through with Jobi, the Paga, Ju, you like that, who? So, the 6 3 guy, your Pajumia, she let's say, Uma. Basunaya Ladiga Yotan Chila and Mia Sisfiga near Chosekonatangu Basuna will say I can only beat Habi me. Two wala de Chumia Alonga through I temper Sama through a me party at Kama. Through a near Chosekonatan, D say I can only beat Habi me again. A Yam Yabi Tanli attained through Wayama, Basuna near Chosekonatan, face low later.
Tamele, Laborado duet, Aculos, and Majito Planine, Yao, Shito Nine, and Jao Lame Yadimato, Chinicomare, Riamatri, and then so ye, American Apioimka, Longan, Comitune, Santiago Bani, Pirtuap, now send it to a through billion, chopping, and out Tangi, she did the vote to him with the Niku, Tanto Yan, and Rimatuka, Grima Yatar, and Rimatuka, yes, market. Basunaga, Tau Yang, I don't know, Rimatuka, Bama, Yang Zablu, with the Jima, I comedy go see why Pilo like it. Tanigo, Tanto Yan. So I don't know Senesa to that Hulosa Diga Sangani Tipian and his Rimatrika Dita Bo Chanta where she did have Florentino Pires and Madrid Tuanga. Basunagale Ailo Bos and you look at Kamaku, Lameya di Ma Basunaye and Wimpit Camongo, a Jiza Pupimu Pilo Pira Kama, now by my Dita Pukaunan and opportunity Yaname, the Makulosa Maro, Basuna Athinga, Clap Tinye. 10% go, Nasanga, Jaganongo, that 6 weeks of the American guy, that Jinimione, Kobligo, Yang Charlotte, to a jury to choose Toto Ligu, Jiwame, Chinipitwane. So, Leshichinia, Catalan Claca, Pietanari, Alongo, Jito, Pishin, Tare, and Nakama through a Charlie Lane, we did with Tabi Sponsor, Didi Tatu, Nibu, Juman is a Pime, Lapodado to a Latlo Pietanari, Alongo, Pishin, Nime, Nilangu, Yuichin, Nangera, Pibare, Tagaro. Catalan Club, Basuna, Ne, which is Piatanaru, Ne, Jin Sainere, Jitu, Simagine, Pishin, like De, Apo, Ta, Tonta Pirapa, Alo, Jitu, Tumare, Jiro Bo, Aoyami.